Oh, strike. Iya, mantap Pak Jo ya. Mantap, Jos. Lagian Wah, ada video aku, Jos. Oh, tenang aja. apa kali? Oh, iya. Mas ya. Ya, nyekel, saya nyekel sama ya. Wah, Apa di Lele? Lele. mantap jiwa. Enak enggak ngono? Weh. Lihat lu ngono kono lho. Sampai spot yang berdalam terlalu yang kemarin nyari datang lagi nyari peruntungan di sini kan nasib kita seperti dulu Ya, menyedihkan. Kita sudah berpengalaman di sini, jadi kita bisa waspada. Bisik Lihat tak arep katanya Mas Agus. kita coba lah. Wah, ini dia. Strike. Akhirnya strike juga. Ikan apa gerangan? Lele bos. Lele bos. Ini dia. Bos. Ini putus juga. Waduh. Terus guys. Ini dia anglernya. Dot. Wes ayo neh ngerangkai maning. Bebe. Dot. Loh, mancing dot. Dot.
Udah pedot maning. Pedot asli. Kami pancing telu. Duh. Putus lagi. Duh. Mana ini? Masa gak kuat? Gak kuat. Anu sambungannya gak kuat. Gak kuat, guys. Sambungannya Sambungannya gak kuat. Mungkin lilenya terlalu besar. Wah. Ini dia. Oke, coba lagi. Makanya aku penasaran. Nyoh, kalau kena. Kamu. Capit mundi. Itu rekam lagi. Wes. Ini capit deh. toh. Pedot. Nenek nado di akhir nanti kukut ya mau. Ayo, hei. Lah iya kowe mangke ora digondol tarik kok. Pangan. Perasaan orang gondol. Dot, muncul nih. Dot, tolong dot. Meduna nek iso dot. Lah kuwi marahi. Aku mah ngono kuwi lho gara-gara muncul lagi. Aku mah ngono kuwi ucul tali nih. Sip. Cangkem ngisor lho, Dot, cangkem dhuwur to, Dot. Cangkem ngisor lho. Akhirnya. Streknya Pak Kimek ini. Jos, gandos, penutupan.